Miriam dwi. A Karen ydw i. A chroeso i Ar Led, lle fyddwn ni'n siarad am bob dim i wneud efo rhyw. Y da, y drwg, yr hyll a'r hot. Fyddwn ni'n rhoi pob myth, ffaith, camarweiniad, bob dim i wneud efo rhyw a iechyd rhyw ar led. Popeth ar led. Popeth. A fi'n offi beth ydyn neud ar lle yma. Mae'n lyflu. Mae'n syndod faint ti'n gallu cael o charity shop, yn dwi? Gallwn ni ddim cael ein trystio i roi unrhyw fath o gyngor i chi. Na, mae hwnna'n syniad drwg. Ie. Felly mae gennym ni arbenigwyr yma, sef Christian a Ffrae! Helo! Dyma ein teulu bach hyfryd ni. Fyddwn ni'n cael chats ac yn rhoi bob dim am ryw a iechyd ryw ar led. Da ni'n mynd i roi porn ar led. Ie, felly fi wedi ffeindio lot o hen VHS tapes. A fi wedi dod mewn â nhw... Na, Carwyn, na, mae yna rhywun yn dod i'r loft. O. Hei, Llyn! Helo! Helo, pawb! Helo! Fi'n iawn, diolch. Fi'n edrych mlaen i siarad am pethau anweddus heddi. Fi wedi dod yma i roi barn fi a i weid popeth fi ati. Gwych! Wel, na ni ddechrau hefo. Yndan. Beth yw dy berthynas di hefo porn? So, berthynas fi gyda porn yn bersonol, yw fi'n gwylio lot ohono fe. Porn is art, yeah. So, mae fel therapy fi weithiau, t'mo? A t'mo, os fi'n gweld gormod ohono fe ddo, fi'n credu mae'n gallu effeithio ffordd chi'n dod o drosto mewn perthnasau normal. T'mo, achos fi'n credu chi'n used i gweld fel y pobl yn cael fel stories i nhw ar porn fi, ynddo fe? So nhw fel y pethau'n iawn, so chi'n mynd i wneud yn y bedroom, wel, so beth ti'n wneud yn y bedroom. Ond ti'n so fel arfer pethau fi'n wneud yn y bedroom fi hunan. Reit. So, ie. Mae hwnna'n ddiddorol, ydy, achos dwi'n meddwl bod pobl yn teimlo bod nhw'n rhoi porn yn rhyw fath o pedestal, taw dyna beth dylse rhyw edrych fel. Ie, dyn ni'n gwybod fod porn yn gallu effeithio ar disgwyliadau pobl o beth mae rhywun yn byd go iawn. Mae'r ymchwil yn dangos hynny. Mae'n dangos erbyn rhyw 11 mlwydd oed, mae'r mwyaf o blant a phobl ifanc wedi gweld pornograffi am y tro cyntaf. O ran disgwyliadau merched a menywod ifanc, mae'n dangos eu bod eu disgwyliadau nhw o ryw, eu bod nhw'n meddwl bydd rhyw yn y byd go iawn yn dreisgar. Yn amlwg mae pobl gallu cael perthynas really positif a iach gyda pornograffi, ond fel gyda unrhyw deunydd mas yna, mae'n bwysig fod ni'n gallu cael barn critigol. Wrth gwrs. Ond y peth yw, fi'n credu, fi wedi dysgu pethau wrth gweld porn. Ie. Mae'n dod â profiadau newydd i chi gallu dod mewn i ystafell gwely. Os mae rhywun wedi gweld rhywbeth yn pornograffi, falle maen nhw eisiau drio mas gyda rhywun, yn gyntaf o lle bod nhw yn gofyn. A dyn ni yn clywed, mae'r ymchwil yn dangos, bod pobl, os ni'n meddwl am weithgareddoedd megis fel chocio, poeri ac ati, dyn ni yn gwybod mewn rai sefyllfaoedd pobl, ble mae hwnna wedi digwydd i bobl, heb unrhyw fath o drafodaeth neu cydsyniad yn digwydd cyn y weithred hynny. So mae'n really bwysig, ac yn dy brofiad di, ti'n meddwl, o, fi wedi gweld hynny, fi'n hoffi hynny, hoffi'n drio hynny mas. Gweithio mas gyda partneriaid i bod ni yn trafod hynny cyn gwneud y pethau hynny hefyd. Wrth gwrs. Oherwydd beth sy'n bleserus i un person ddim yn mynd i fod yn bleserus i'r llall. Ond ti'n ar ôl na, fi'n credu dylech chi fy'n cyfforddus i wneud beth chi moyn neu gyda'ch gilydd yn y bedroom, ond mae porn yn helpu cael y syniad yna fi'n credu. So cymryd ysbrydoliaeth gan Ysbrydoliaeth, ond mewn ffordd yn gymwys. parchus a sydd yn gweithio i bawb. Yn gymwys, ie, yn gyffredinol. Nes i wneud prosiect gyda pobl ifanc, gyda prif gwestiwn ganddyn nhw, sut ydw i'n gwybod os dwi'n gwylio gormod o pornograffi? So os mae rhywun yn gorfod gwylio fe mwyn cael ei troi ymlaen, os maen nhw'n stryglan i gysylltu gyda rhyw heb ddefnyddio pornograffi, os mae'n effeithio ar eu disgwyliadau nhw ar eu partner, nhw'n methu cyfathrebu hynny, wedyn, dyn ni yn sy'n creu'r arwylgyrch ar gyfer y pobl yma i drafod hynny o fewn eu perthynas nhw. Eto, dwi'n mynd golygu fe'n broblem mawr, ond jyst fel rhywbeth fel sy'n nhw moyn archwilio yn unigol gyda'i partner nhw, ond yn falle wedyn gyda rhywun arall. Ti'n un sy'n gwylio porn? Nah, not for me. Mae'r industry yn... dio ddim yn dda. Mae'n really ddim yn dda. I'm never going to be able to do porn. So ti'n meddwl bod beth sydd ar y sgrin ddim... Ond mae'n more fake. Dwi ddim yn adlewyrchu bywyd go iawn. Sneb yn cael sex o fa. Pa gwachio Mary Berry'n cwcio, a dyn ti'n gwneud y gacan wedyn. Dwi'n yr un peth go iawn, so dwi'n watcho fo personally, ond... Os ydy cael ei greu mewn ffordd ethical, os ydy cael ei rannu mewn ffordd ethical, ffilm di ar ddiwedd y dydd, not for me. Pobl yn gallu cael fatha yn addicted iddo fo, a wedyn, dio jyst ddim fatha'n peth naturiol, dwi'n meddwl. Wel, fi ddim yn just mae rhai pobl more sex honest mad.
I can't say much. Mae'n rili diddorol bod mae rai pobl yn gweld porn, neu watcho porn, pan maen nhw mewn perthynas, fel cheto. Wel, yn fy marn i yn personol, os mae caniatad gyda chi, os mae ddoi o chi wedi cytuno bod e'n iawn i'r ddoi ohonych chi wylio fe, a jyst i gael y bach o hoi yna, rhang intensity o relationship chi, fi'n credu mae'n okay. So, cewch mas na, newch ond paid ymharu na amharchu y partner chi gyda'r foment. Fi'n credu na neges bwysig. Ond mae'r trafodaeth na'n bwysig ddo, neu fe? Mae siarad amdano ge, os mae'n neud... Os mae cyfathrebu da gyda chi mewn perthynas, sa'n credu bydd hwnna'n broblem. A falle bod o'n tŵl da i bobl os ydych chi'n byw yn bell oddi wrth eich gilydd a isio, neu bod gan rhywun sex drive mwy na'r llall. Fel ti'n deud, mond bod y dealltwriaeth yna, bod chi yn cyfathrebu. A parch. Y parch. Ond wrth gwrs, sut mae pornograffi gallu effeithio ar berthnasau o ran y disgwyliad yna. O ran sut mae cyrff yn gweithio, sut mae cyrff yn edrych, sut mae rhyw i fod, faint mor hir mae rhywun para. 5 munud a hanner o ran rhyw treiddiol ar gyfer taled, right? 5.5 minutes. A gallu gweld ffilmau pornograffi sy'n para 2 awr, right? So mae'n bwysig i ni gydnabod fod na disgwyliadau sydd afrealistig mas na, a bod ni yn meddwl ac yn meddwl yn kritigol am beth ni'n gweld. Ond o'n i siarad am cyrff, rhywbeth, mae lot o bobl yn teimlo yn reit sensitif am eu cyrff nhw, a falle bod nhw'n gwylio rhywbeth fel na, mae'r disgwyliad yna o gael y bronau perffaith, y corff perffaith, y genitalia perffaith. Wel, y peth bwysig i gofio bod pornograffi'n edloniad. Right? Nid tŵl addysgiadol yw porn, right? Yn un ffordd bysych chi ddim yn defnyddio Fast and Furious i dysgu sut i gyrru car, byddwch chi ddim yn defnyddio porn i dysgu sut i cael rhyw. Damn! Right? O'n i'n gwybod nes i wbeth yn wrong. Ac ar un pryd, mae'n bwysig felly bod ni'n cydnabod bod yna amrywiaeth o gyrff yn mas na. Ar gyfer dynion ni'n gweld y pecs, yr abs, y pidynau mawr. Right? Ar gyfer menywod ni'n gweld bronau mawr, ni'n gweld curvy figures ac ati. Ond diolch byth. Di pawb ddim yn edrych fel ni. Mae yna gymaint o porn allan yna. So sut mae penderfynu be di'r porn iawn i chi hefyd? Ymchwil. Fi'n credu dylech chi'n mynd mas yna, trial ymchwilio mae gymaint â chi gallu, a ti'n meddwl, un dydd bych chi'n ffeindio fe chi moyn. Eto, dylse fe, really, mae pobl fod yn gwylio pornograffi mewn gwagleoedd preifat yn benna, a hefyd sicrhau dydyn nhw ddim yn falle fel gwylio pornograffi ac mae'n achosi unrhyw fath o ddifrod iddyn nhw o ran os nhw'n colli cwsg, fel pethau fel na. A ffeithio ar iechyd meddwl nhw. Mae yna porn masa sydd wedi cael ei greu gyda dillad wedi gael fel ethical pornography. Ble mae y partneriaid gyd wedi cydsynnu o flaen llaw, bod nhw'n gwybod yn beth maen nhw'n cytuno iddo, bod nhw'n gwybod yn union beth yw'r tilerau rhyw maen nhw'n cael. A dyna pam mae fel OnlyFans ac ati wedi herio lot o'r gweithredoedd yn y byd pornograffi pre-ffrwd eto. So, eto, mae gyd amdano sicrhau eich bod chi'n gyfforddus gyda'r cynnyrch dych chi'n, fel unrhyw fath beth ar y farchnad, dych chi'n buddsoddi ynddo, right? Yn ffodus, ni'n gallu gweld pethau tywyll, pethau sy'n ni'n teimlo'n rili anghyfforddus yn anhapus ar y we, so mae'n bwysig bod ni'n teimlo bod ni'n gallu siarad gyda phobl amdano fe. Oedd y ti'n gwybod ar gyfartaledd mae menywod yn masturbato 70 gwaith y blwyddyn a dynion yn masturbato 145 gwaith y blwyddyn? Wow. Oedd y ti'n gwybod bod gan y clitoris 10,281 o derfyniadau nerf? Wel, oedd y ti'n gwybod ar gyfartaledd mae rhyw dreiddiol yn para 5 munud? Oedd y ti'n gwybod dim ond 18% o fenywod sydd yn cael orgasm o ryw treiddiol? Wel, da i wybod! Nawr te Carwyn, dyn ni'n mynd i sôn am berthnasau a beth sy'n neud perthynas iach. A mae Ffraid yma, jyst rhaid gofyn bod ni'n mynd ar tangent hollol wrong. Hei Ffraid! Hiya! A mae yna rhywun arall yn mynd i ymuno efo ni i rannu i profiadau nhw. Hei Tom! Croeso! Barod i siarad am berthnasau a beth sy'n neud perthynas iach? Absolutely. Be ydy'r ateb? Beth sy'n neud perthynas iach? Am gwestiwn. Cwestiwn mawr. Peth bwysig efo unrhyw berthynas ydy cyfathrebu da, bod pawb yn gwybod lle maen nhw'n sefyll, parch, a hefyd bod pawb yn hapus efo strwythur y berthynas. Pa wahanol fathau o berthnasau sy'n allan yna? Loads. Ie, so dwi'n meddwl sef pobl yn synnu gymaint o wahanol berthnasau sy'n yna, a dwi'n meddwl mae wedi cael ei drilio fewn iddyn ni o oedran ifanc bod perthnasau rhywiol, perthnasau romantic yn bethau sydd fod i ddigwydd rhwng just 2 berson, monogamous, and that's it. A dyn o menyw. Diolch yn wir, ie, yn union, yn union. Mae o'n social institution sydd wedi cael
i liwio gan bethau fatha crefydd, diwylliant, gwyddoniaeth, a mae gyd yn ddau berson, a mae gyd yn ddyn a dynes bob tro. Ac o oedran ifanc hefyd, ynddo? A mae gen ti'r cam y mam yn bywyd ti angen cyflawni. So, ffeindio rhywun, priodi, cael plant. Ond di hynna ddim yn mynd i siwtio pawb, na di? Na, definitely not. Sa'n gallu gweld plentyn yn future fi, so please no. Na, achos mae pobl hoi yn gallu cael babies. We know this, okay? Ond so hwnna'n muno bod rhaid i nhw cael plentyn, t'mod. Dwi'n credu bod dim un person yn gallu rhoi popeth i ti. It doesn't mean that mae rhaid i ti cael fel number of partners, sexual partners. Ond dwi'n meddwl bod rhoi o pressure ar rhywun sy'n fel, you're gonna give me everything. Yeah. No. Am byth hefyd. Yeah, am byth. It's like, Yeah. That's terrifying. Yeah. I person na a I fi, t'mod. So dwi'n meddwl bod edrych arno fel perthnasau fel mwy fluid, more of a fluid outlook arno. Dwi'n meddwl bod hwnna'n, like, it's healthy. Ydy hwnna'n rhywbeth mae gen ti brofiad ynddo fo? Yeah, wyn i just, fel blwyddyn diwetha, ni wedi gorffen gyda ex fi, messy. Ond when towards y diwedd, when ni wedi agor lan y perthynas ni. A thing when ni ddim di wneud cael fel ground rules a boundaries. Although mae pobl fel, oh, but you're open, why do you need boundaries? And fel, no, someone's gonna cry. Yeah, yeah. Mae'n dod lawr i'r communication. Exactly, yeah, communication. We were like, we'll just make it up as we go along. Right. And that was a big no. A mae pethau fel, mae rhaid i ti meddwl amdano fel sexual health. Urine, achos ti'n mynd i cysgu da pobl arall, a wedyn, you don't want to bring that back to your doorstep, t'mod? So, is I ar prep gyda partner fi, a wedyn, had the rule of contraception gyda pobl eraill, which we both broke, that rule. So, within lot o fel creu reole, a wedyn torri reole, and then inevitably just ended up in an absolute shit show. Yeah. A dwi wedi dysgu o hwnna nawr, a dwi'n meddwl mae rhaid ti siarad am beth sydd, like, no one's a mind reader. Ie, cael y sgyrsiau yna o'r dechrau yn neud yn siŵr bod chi ar yr un tudalen. A ydy o'n rhywbeth fysa ti'n gwneud eto yn gwybod hynna i gyd? Definitely. Yeah. A sut ti'n dechrau'r drafodaeth yna o dweud, dwi eisiau bod yn agored nawr, heb, achos ti'n gwybod sut mae'r person arall yn mynd i ymateb, wyt ti? Yeah. Don't ask, you don't know. Well, yeah, absolutely. Mae rhaid chdi just, os wyt ti'n teimlo'n gyfforddus efo dy bartnar, a we all should, ti'n meddwl, yn i gyd ddim yn gyfforddus efo unrhyw bartnar. A dwi'n meddwl, os wyt ti ddylech chi fod yn gallu siarad am bethau fel yna, ti'n bo, yndi mae dechrau'r sgwrs falle mynd i fod yn anodd, achos ti byth yn gwybod sut maen nhw'n mynd i ymateb, ond once you've done it, ti'n gwybod a ti mewn sefyllfa gwell, a mae'r ddau yn chi'n gwybod lle ydych chi'n sefyll. Mewn rhai achosion, mae'n gallu gwneud y berthynas yn gryfach. A dwi'n meddwl bod pobl yn y gymuned hoyw yn fwy agored iddo fo na falle pobl syth. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn meddwl bod polyamory neu open relationships neu unrhyw fath o non-monogamous relationship, bod pobl yn meddwl bod o'n rhywbeth i, fel ti'n deud, pobl hoyw neu cymuned LGBT neu pobl iau yn arbennig. Ond mae gen ti gypla hun straight sydd yn gwneud hyn, a mae o'n rhan o bywyd nhw, a yn lle bod nhw'n dilyn y patrwm na o iawn, ti'n prodi, ti'n cael plant, ti'n marw. Fatha, mae o'n fwy o fatha, sorry, swnio'n really morbid, But it's true. Mae o'n fwy o ti'n newid fel person trwy gydol dy oes, so maen nhw'n gweld o fel, dwi efo anghenion penodol rŵan, a falle fydd yr anghenion yna ddim rhywun peth mewn few years, a falle fydda eisiau mynd o'r un gwahanol, neu fydda eisiau neud rhywbeth gwahanol, a mae hynna'n hollol iawn. Communication, babe. A mae hynna'n wir am unrhyw berthynas, ti'n bod? O'ch chi'n gweud amdan gosod ground rules a stwff fel yna ar dechrau perthynas, a mae unrhyw perthynas yn mynd i cael benefit mawr yma, so gallu trafod y pethau yna ar y dechrau, neu fe? Yn union. Mae o'n wir am bob perthynas. Yr unig beth ydi o, pam wyt ti mewn non-monogamous relationship, a ti angen, am bod yna fwy o bobl dan sylw a mwy o bobl sydd yn involved yn efo. Ti jyst yn gorfod gwneud yn siŵr bod pawb yn hapus efo'r sefyllfa. Mae pawb yn wahanol, mae pawb efo rhai pethau sy'n mynd i groesi llinell, a mae rhai pethau maen nhw ddim yn mynd i fod yn hapus efo fo, a dyna pam mae'r rheolau yna mor bwysig ar ddechrau perthynas. Ia. Oh, Carwyn. Dyr mlaen, beth sydd da ti fi? Wel, fi eisiau creu rhywbeth sydd bach fel Toy Story. Ffilmiau arbennig. Mae'r plant yn obsessed. Ie, wel dyna'r peth. Maen nhw dal yn cael eu gweld fel ffilmiau ar gyfer plant. Diddorol. Felly fi eisiau gwneud Toy Story, ond ar gyfer oedolion. Reit. Felly ti'n gwybod yn Toy Story teganau Andy sydd yn dod yn fyw? Ti ddim yn mynd i awgrymu rhaglen lle mae teganau y rhieni'n dod yn fyw, wyt ti?
bydde ti dal yn gallu gael nhw'n Woody a Buzz. Cer allan. OK. Garwyn. Gad Woody. Be arall fedrwn ni wneud i gadw'n perthnasau ni yn ein bywyd ni'n iach? So dwi'n meddwl, tu ôl i unrhyw berthynas rhywiol neu romantis, mae'n rili pwysig bod chdi efo rhwydwaith cry o bobl tu ôl i chdi, bod gennych chdi berthnasau da efo pobl eraill hefyd, so efo dy ffrindiau di, deulu di, mae i gyd yn gallu helpu chdi tuag at gwneud cysylltiadau a berthnasau rhywiol romantis iach o hynny lle. Mae ffrindiau yn aml yn gallu codi self-esteem, maen nhw'n gallu gwneud resilience, maen nhw yn, your biggest cheerleaders, really, ac maen nhw'n i chdi sylweddoli, dwi'n meddwl, pa mor amazing o ti a be ti'n heiddi, a dwi'n meddwl bod hwnna'n really pwysig pan ti'n mynd mewn i unrhyw berthynas rhywiol neu romantis. Mae'n gallu lleihau'r tebygolrwydd bod chdi'n mynd i fynd fewn i berthynas toxic, so bod chdi'n mynd mewn i berthynas lle mae yna bethau falle fel coercive control, neu obsessivity, neu jealousy mawr ar un end, bod yna manipulation a falle'n digwydd. Mae'r math o bobl sy'n gwneud y pethau yna yn dueddol o preio ar bobl sydd efo self-esteem isel, neu preio ar bobl sydd efo insecurities yn barod a maen nhw'n pigo ar heina ac yn dyna'r ffordd maen nhw'n mynd mewn. Dwi mor lwcus, mae gen i fi ffrindiau amazing. Chicas. Maen nhw'n chicas. A maen nhw, do'n i rioed yn ffyst am ffindio partner y prodi. Do'n i rioed yn ffyst amdan hynna, o'n i wastad yn meddwl, dwi efo ffrindiau amazing. O'n i eisiau plant ond o'n i rioed yn gweld o'n gyfystyr efo prodas. Oedd y ffaith bod gen i fi ffrindiau yna, o'n i'n teimlo'n fulfilled, oedd gen i fi bob dim o'n i angen, bod hwnna di neud fi'n fwy rounded person, a di neud fi'n fwy o gwybod be o'n i isio allan o berthynas. Pa mor bwysig ydi o i ti, Tom, i gael y tribe yna, dy bobl di o dy gwmpas di? The gays. Yes. The gays. The chicas and the gays. We should have a party. The chicas, the gays. Oh my God, gai ddod, please. Dwi'n gallu siarad da fel chosen family fi, really. Achos bod a lot o nhw yn hoyw, so ni'n gallu fel, we connect over specific things. Yeah. Mae fine line hefyd os you're head over heels gyda rhywun. A os mae ffrind, mae wedi digwydd i fi, os mae ffrind ti yn dweud, sa'n lico pan, and you go the other way. Sy'n really anodd i ffrind i wneud hwnna, achos that could go wrong. You could be isolated then. You can be like, no, my friends don't like you, but I love you. You know? So mae'n gallu mynd ffordd honna, so i cael perthynas honna gyda ffrindiau ti mor bwysig, achos you could be having a mentee B one day, and they could be like, shut up. T'mod, like, get a grip. T'mod, like, you're overreacting. Or they're like, no, babe. This has got to go. Either way, mae just gweud rhywun beth sy'n ar meddwl ti'n help mowr, yn dweud? Yeah, of course, yeah. Diolch. Wel, diolch yn fawr am y det hyd yn hyn, ond mae da fi rhai nodiadau. Yn gyntaf, sa'n siŵr am lliw y top na, a mae'r esgidiau na loads rhy swnllyd. O'n i'n offi'r bit na lle nes di accidentally cyffwrdd llaw fi, oedd hwnna'n cute. Ond o'n i ddim yn offi'r bit na lle wedes ti, be oedd hwnna, just achos bod fi wedi gadael mas burp mowr. O'n i actually eitha proud o'r burp na. Waw, wyt ti'n sgwennu mwy? Mae'r pethau sydd yn apelio at ni amdan person i gyd yn wahanol. Ond beth am y pethau sy'n troi ni bant? Yn y blynyddoedd diwetha, mae'r term ick wedi dod i'r amlwg. Felly, beth yw ick? Noun, an unpleasantly sticky or congealed substance. Enghraifft, she scrubbed the ick off the back of the stove. Na ni de? Done. Beth hwnna fod i'n neud gyda rhyw beth bynnag? Ti'n siŵr bod gen ti'r un cywir? Ick, pan fydd ia sydyn o siom neu ffieithdra yn difetha eich rhamant. Ar y we gallwch chi ffeindio llwyth o restri o wahanol icks a rai hyd yn oed gydag ystadegau i fynd gyda nhw. Mae enghreifftiau cyffredin yn cynnwys siarad yn rhy uchel, bod yn rwd tuag at weithwyr lletygarwch, gewynau brwnt a bod yn rhy clingy. Penderfynais mod i eisiau dod mewn ag ychydig o wyddoniaeth i'r ymchwil, a wnes i ddechrau meddwl, tybed os gallai fod y partner perffaith wrth wneud y gwrthwyneb llwyr o rai o rhain. Nes i ddechrau trwy pigo mas 3, siarad yn rhy uchel, anadlu rhy dwfwn a bod yn rhy clingy. Fe wnes i trefnu det a wnes i penderfynu na i ddim siarad o gwbl. Nath yr arbrawf ddim gweithio ar y person hyn, ond efallai un o icks hi yw bobl perffaith. Falle? O le dath y term newydd ma felly? Wel, mae'n debygol mai cyfres 2017 o Love Island oedd wedi dod â'r term at sylw bobl. Wedyn, yn 2020, roedd y term i weld ym mhobman ar TikTok gyda pobl yn rhannu ei icks personol nhw. Yna ces i syniad am arbrawf gwell. Ydy e'n bosib i gywiro ick?
Un o'r ics wnaeth yn ddangos mewn sawl rhestr ac yn sicr yn ic I mi yw pobl sydd yn bita yn swnllyd. Felly, mewn arbrawf gwyddonol iawn, fe wnes I gau fy hunan yn yr ystafell, eistedd wrth y drych a gorfodi fy hunan I bita mor swnllyd ag o'n i'n gallu. Roedd y canlyniadau yn staggering. Oedd hwnna ffein. Nath e weithio? Be? Yr arbrawf? Na ddo. Ei, falle dylsai treul to? Mae rhai pobl hyd yn oed wedi dechrau defnyddio'r term friendship ick, ond yw hwnna'n mynd rhy bell. Ie, mae llwyth o bethau sy'n mynd ar nerfau pobl, mae llwyth yn mynd ar y nerfau I. Ydw i'n casau pan mae pobl yn ateb cwestiynau hunain? Ie, wrth gwrs mod I. Fe wnes I ddechrau meddwl, ydyn ni jyst yn troi'n rhy anoddefgar? Mae nifer o'r pethau sydd yn ymddangos ar y rhestrau yna yn pethau mor bach, dydyn nhw ddim gwerth sbwylo perthynas na? Ac wrth I chi ddod I adnabod partner newydd, mae rhai o'r quirks na'n gorffen lan yn pethau byddwch chi'n caru am y berson arall, yn pethau sydd yn gwneud nhw'n pobl unigryw. Sneb eisiau person perffaith, na? Felly ble wyt ti'n tynnu y llinell rhwng peidio bod yn picky a gwrando ar gut instinct? Wel, bod e'n term ysgafn a mond bach o sport, mae ics yn annog I ni siarad yn agored am ein profiadau deto. Ac mae sgwrsio gyda'n ffrindiau am ein profiadau deto yn peth da iawn.